Sia, thlacamnak nan nei thei ko sim. Thlacamnak in nan thok thei ko sim, sia. Thok thei lo. Nangmah rung thok thlu me. Ale, ale. Ale. Sia, kan ram kha kan class tla kan la thei lo ve, kan camping nak ruangah. Pathian in in hruai zet kan camping nak tla. Kan hlawhtling si ko. Minung mithmuh ah tla, Pathian mithmuh ah tla maw? Rah tampi kan hmu kan dungkar in camping nak tla cu. Cumi ah tla Pathian in kaihruai, thlacam in bangtu tete parah tla lungawinak tampi kan nei ding. Cule, tuizan i kan zirmi, kan zir dingmi tla hi kan nung a netabik kha Pathian duhdawtnak kan zir i tio. Khami ah kha camping nak ah tla khami thuhla rawraw si kan zir awk rero. Cule tuizan tla hi Pathian thinhengnak kan zir rala kei, khami ah tla kha tampi kan bawm ding ka zum i. Cule, hmuh awk lonak tla rei tio. Zate tla kan hmuh sal awk tla keimah lam ah tla kan lungawi zet. Cuti cu kan thu kan luh hlan ah thlacamnak kan nei tla cu tio. Cungnung bik in duhdawt biktu ka Pa, ka Pathian nung, tuizan ah nangmah nih caan ṭha, caan sunglawi in pek sal i, na thuthang ṭha kan zir thei, kan sim awk thei sal ding, tuizan ah na thinhengnak a rap tla si, thinhengnak a ti sim pawl kan zoh thla aw sal ding a si. Ka Pa, ka Pathian nung, kan zohmi pawl hmuahhmuah ihsin na hming sunglawi sal seh. Nangmah i duhdawtnak fiang zet i kan sim fiang awk theinak dingah na thinhengnak tla hi fiang deuhdeuh in theih duh a si. Cuih ruangah na thinhengnak kan hun sim fiang awk dingah tla siseh, nangmah nih ka hram kan lakah dam lo tete si maw, nuam lo tete si maw, an rak bang a si. Cumi lakah tla na damnak a thar in langter sal aw. Tuizan kan caan hmuahhmuah na kut cakah lo ap sal in, Rundamtu thosal Jesuh Khrih hming in thla kan cam, ka Pa, ka Pathian nung. Amen. Ale, screen share ka run tuah ta ding a. Kan class kha kan theih ringring bangin Pathian theihnak hrampi timi si kha kan class kha. Hi Pathian theihnak hrampi sungah kan zir bikmi cu Pathian kan sim deuh lomi kha Pathian thawn pawlkomnak kan nei i Pathian thawn thuk zet i theihthiam awknak kan nei, pakhat le pakhat kan thei awk timi kha a si. Pathian thawn kan thei awknak sungah Pathian i sinak pawl kan zoh. Pathian cu ziangvekmi a si, Pathian cu thleng aw dah lomi, Pathian cu a dik. Khami pawl kan von zoh, kan von zoh i, ziangvek Pathian a si ti kan zoh i, kan lung a netabik kan class tiang ah kha Pathian cu duhdawtnak a si timi kan von hmu fiang. Pathian cu duhdawtnak a si, a duhdawtnak sungah ziangvek duhdawtnak ti si le a thianghlimmi duhdawtnak a si, a dingfelmi duhdawtnak a si. Pathian i thianghlimnak duhdawtnak ahcun sual duhdawtnak a tel lo i, Pathian in amah i minung pawl a duhdawtnak a si. Amah i duhmi parah a duhdawtnak a langter i, a duhdawtnak a langtermi parah Pathian in a nun a thleng danglam vivomi kha kan hmu thei. Malte ka run sim bet ding. Pathian in Esau kha ka hua i Jakob kha ka duhdawt a ti. Pathian in Esau ka hua i Jakob ka duhdawt a ti. Jakob ka duhdawt a ti i Esau a huatnak le Jakob a duhdawt. Amah te a tanta, a tanta i Esau khan a duhduh a tuah, a duhduh tuah i a netnak tiangah a duhduh in a cem. Asinain Jakob hnenah Pathian in ka lo duhdawt a ti tikah Jakob i nunnak kan zoh si le Jakob kha khinah a pa inn sin a tlan ihsin Pathian in nun a sim rero, nun a sim rero, a sim rero, a sim rero i a netabik amah i khua i a rak tlun caan ahcun kebai in a si kha. Khami kha Pathian i duhdawtnak a langternak a si. Pathian a duhdawtnak a langter tikah minung a tanta, a duhdawtnak a langter cu a a ṭhin vivo, ṭhin vivo a si. Cuih ruangah a si, Hebru bung 12 sungah Pathian in a lo vuak a si le a lo duhdawt tinak a si. Ziangah ti si le, sawnfa cu a duhdawt lo ruangah sawnfa pawl cu Pathian a vuak lo. Amah i a duhdawtmi pawl lawng a vuak i nun a sim ti kha a si. Cuih ruangah Pathian i duhdawtnak timi cu a thianghlimmi duhdawtnak a si. Cuih a thianghlimmi duhdawtnak sungah Pathian i sual a duhdawt lo ruangah, sual a hua ruangah a minung pawl khi amah ih thianghlimnak bang sinsin ding ih Pathian in thlengnak vivo kha, kha kha a duhdawtnak langternak a si. Cumi ruangah si, Pathian duhdawtnak sungah ziang si lang, a duhdawtnak le a thianghlimnak, a duhdawtnak le a felnak kha. Cule Pathian thinhengnak kan ti tikah, Pathian ih thinhengnak kan zoh ding. Pathian ih thinhengnak sungah Pathian in minung pakhat parah a thinheng timi ah Pathian a si lo men ih ti, so, umzia nei lo ih thinheng a si lo. Pathian ih a thianghlimnak le a dingfelnak, a thuṭhennak pawl thawn a thinhengnak in thuṭhen ringring. Pathian in lungawi zetin thuṭhen ti um lo ding. Ya so, a thuṭhen tinte Pathian in sual par ih thuṭhennak a si, sual a huatnak parah a langtermi a si. Cucu Pathian ih thinheng ah, Pathian ih thuṭhennak a si. Cumi ah kha, hinah kan zoh ve, kan zoh bet vivo ding. Pathian ih thinhengnak, Nahum bung 1 cang 3 ihsin cang 6 sungah Pathian ih thinhengnak a lang. Ziangtin a lang ti si le, Bawipa cu olte in a thin a heng lo, a ti. Asinain a huham cu a nasa ngaingai. Misual pa, misual pawl hrem loin a luatter hrimhrim lo ding a ti. Kha cang 3nak ah a si. Cang 6nak ah ziangtin a ti. A thinhengnak hmaiah zoso a ding thei ding. A thin ai thoknak cu zoso a tuar thei ding. A thinhengnak cu tisi a bangin a burh a ti. Pathian ih thinhengnak a si. Pathian ih thinhengnak hi Bible in a rel tinten olte in a rel lo. Pathian ih thinhengnak hi ṭihnung umza in a rel a si. Pathian ih thinhengnak ṭihnung umza in a rel ih Pathian ih thinhengnak hi makta a si. Cumi cu Bible ih rel dan hrimhrim a si. Pathian ih thinhengnak cu, Bawipa ih thinhengnak cu olte in a thinheng dah lo ti. Asinain a huham cu a nasa ngaingai a ti. Misual pawl hrem loin a luatter hrimhrim lo ding. A thinhengnak hmaiah zoso a ding thei ding a ti. A thin ai thoknak cu zoso a tuar thei ding a ti. A thinhengnak cu tisa bangin a burh. Pathian ih thinhengnak a langnak, Pathian ih thinlingnak cu minung par a langter himi ah kha Pathian ih a thinhengnak pawl a vun langter tikah Nahum bung 1, cang 3 ihsin, cang 2 ihsin na siar thok le cang 6nak tiang bung 1 sung kha na va siar a si le Pathian ih thinhengnak kha a lang vivo ding. A thinhengnak ziangtin so a langter, a thinhengnak ihsin zoso a luat thei, a thinhengnak ziangtluk nasa a si, a thinhengnak ziangtluk ṭihnung um a si ti kha Pathian in a langter vivo a si. Cucu Pathian ih thinhengnak langnak kha Nahum ih fiang zetin a rel a si. Amah lawng a si lo. Bible, Sam 45 cang 7 lam Pathian in a ti, mi ṭha parah a duhdawtnak a langter ih mi hngal, misual parah a thinhengnak a langter a ti lai. Curuangah Pathian ih thinhengnak le a duhdawtnak kha feh kawp a si. Amah a duhdawtmi pawl parah Pathian in lungawinak a langter, a duhdawtnak a langter mi ṭha parah. Cuvek thotho in misual parah Pathian in a thinhengnak fiang zetin a langter a si. A duhdawtnak a sang paoh le a thinhengnak tla sang ve tinak a si. Tuihsan ah hin Pathian ih thinhengnak, Pathian ih thinhengnak ti mi tampi in rel an duh lo. Ziangah ti si le Pathian ih thinheng ti an rel tinte Pathian ih misual ah an suah ṭheu an ti. Pathian ih misual a bang cu thinhengnak kan rel tinten. Pathian a thinheng, Pathian hi, yaso, minung parah thinheng timi a rel tinten Pathian hi mi ṭha lo vek. Ziangah ti si le Pathian ih thinhengnak hi minung ih thinhengnak thawn kan khaikhin ṭheu. Minung cu kan thin a heng le ziangtin a lang ṭheu ti si le minung cu sual ruangah thinheng kan si. Curuangah si Bible sungah thinhengnak hi sual phun khat ih retmi minung thinhengnak sual phun khat in a ret. Minung kan thinheng tinten ṭhatlonak a tel, minung kan thinheng tinten sual kan a tel ringring. Asinain Pathian a thinheng tinten Pathian ih thuṭhennak kha a tel ringring. Tuihsan ah Pathian cu duhdawtnak Pathian a si. Pathian cu zaangfahnak Pathian a si. Pathian cu in duhdawttu a si. Pathian cu kan si dah vekte in pawmtu a si. Pathian a ṭha. Pathian cu a ngilnei. Pathian cu mi zaangfahtu a si. Asinain Pathian ih thinhengnak a ṭihnung umzia thei thiam loin Pathian ih duhdawtnak theih fiang thei lo. Ziangah ti si le Pathian ih thinhengnak a ṭihnung umzia kan theih fiang ko le, aw, hi tluk ih thinheng le in Pathian a duhdawtnak a lang. Cu Pathian ih thinhengnak langnak a si ruangah a si. Pathian ih thinhengnak tum bik a langnak cu hell ram a si. Cuih ruangah si hell ram a ṭihnung umnak. Pathian ih thinhengnak a lang, Pathian ih thinlingnak kha kumkhua kumkhua ih minung nan duh lo si le, hell ram ah nan um ding, cucu nan fehnak ding a si, an ti. Asinain khami kha dik lomi a si. Ziangah ti si le, hell ram ah tla Pathian um ih vanram ah tla Pathian um. Vanram ah Pathian kha a duhdawtnak, a zaangfahnak le a ngilneihnak khat in a um a si. Cuvek thotho in hell ram ah tla Pathian kha a thinhengnak, a thuṭhennak pawl hmuahhmuah, a thinlingnak pawl hmuahhmuah thawn hell ram ah Pathian a khat in a um thotho a si. Cuih ruangah hell ram ih Pathian um lonak a si lo ih Pathian thinhengnak khahnak a si. Cucu hell ram ih a ṭihnung um biknak tla a si. Cucu Pathian ih a thinhengnak langternak phun tampi um. Bible ah Pathian ih a thianghlimmi thinhengnak, Pathian ih pakhat ah a thianghlimmi thinhengnak tiin a langter Pathian ih. A thinhengnak ziangtin a si? Pathian cu Jesuh kan hmu thei. Jesuh Khrih nih Jerusalem temple a thianfai kha, khati dan Jesuh Khrih thinheng zetin a ang, Jesuh Khrih thinheng zetin a kawk ciamco. Khami a kawk tikah Jesuh Khrih thinhengnak kha sual ruang ih thinhengnak a si lo. Kha a thianghlimmi thinhengnak a si. Ziangah a si lo? A Pa ih biakinn ziang a sawm? A sumdawng a hon kha kha si kha Pathian ih thinhengnak, Jesuh Khrih ih thinhengnak ti cu. A thinhengnak san kha sipuai an tuah ṭhat tuk ruang a si lo. A thinhengnak kha mi iksik ruang thinheng a si lo. Thil Sazamte, na audio ṭha lo na tuk ih ṭong hi theih caan le caan lo um ih maw? Curuangah nangmah na computer kha na rak record thei kem? Ale, ale. Okay. Record hmen ni kawl a ngah kem maw? Na ṭong kan theih lomi a tam e. Okay. Hitawk a pahnihnak sin rak thok sal mei. Midang te nan thei lo lutuk maw? A hrek kan thei, a hrek kan thei lo. Ai, si ngai a. Ai ha. Si tio, kan internet hi lam hi a sia tuk i. Ya lo ruang a si sia, ka computer. Ka computer kha maw siam i tu i sing kha. Phone, na phone in join ko ko la te, a remcang ke maw? Na phone khan aw ru kha run ti aw la te. Computer na share tho ding in na phone in khan na join ke. Na phone khan na kiang ah ret aw la. Na computer i aw, khami audio kha na phit ding i maw, na phone in a ti le remcang ke maw? Ka va ti tum sing hnik e. Ka phone in ka van join rero lai tu.